Seo cuid na scéalta is mó a bhíar Tuairisc an teachtain seo. Bhí an líon is mó riamh daltaí sagóras oideachais ar a díolúna acu ó staidir na Gaeilge an an narad. Breis is 63,000 dalta bunscoile agus éarhanscoile fuair díolúna ón Gaeilge nó 7.5% go ghaltaí uileán tíre. Tá figurí agus analís ag páirc ó céire ar a scéal seo. Dógur banisteoir an ochlóran ó Gaeilge Cormac Brenach go bhfuil sé súil go mbeidh an 7,000 go 4,000 intráil ar fáil gon phobal faoi dhearann na méasa seo. Bé an folklór nua agus an folklór nua Gaeilge béarla ar fáil in an online i 2027. Fógraí freisin go bhfuil deireadh a chur leis na hapaní folklóra ar chórais Apple agus Android. Scríomh an túidir aitheanta níos dólan alt go Tuairisc faoin gcuid ar cha saidirí Israelathe i níomhóidí gháil ar a gáilcháin a bhí taistú go Gaza do hábhar farthanta an bhí seachtaine. Cháin dólan an chógáil seoltóireachta tá tarlú maiile clia a bhfuil toscaireacht ó Israel a freastal leise. Cheol an réon oideachais an policy gan oideachas lán Gaeilge lasmar an Gaeltacht agus an plán gríomh gan Gaeilge scoilnaí me an bhéarla an teachtain seo. Tá chuir fhíseán faoin na rudaí is suntasaí a luachtas na cápéisí tábhairteach seo don Gaeilge sagóras oideachais in éireann. Tá na scéalta sin agus tuile ar Tuairisc in éis.